Dwi'n meddwl sy'n gwneud hynny. Yma wedi profi fi ro. Y mwy pwysig wedi profi hi yn wedi ddod yn neud o. Fel rhan o'i waith paratoi ar gyfer pencampwriaeth nofio gaeafol y byd yn Bled, Slovenia, mae Michael Owen yn ymweld ag adran gwyddorau chwaraeon Prifysgol Bangor I weld effaith dŵr oer ar ei gorff ag I ddysgu beth yw'r arwyddion pwysig i'w adnabod cyn I bethau fynd yn beryglus. Mae llyn Bled yn 5 gradd Celsius, felly mae'r tanc yma yn gyfle perffaith I Michael galedu mewn dŵr o'r un tymheredd, gyda help y darlithydd Jamie MacDonald. Reit, droed yn rhaid I mewn wan. Ooh, mae'n oer. Ooh, jyst tynnu'n allan o'r funud. Ddim yn neis o gwbl. Go iawn, man. Ddim yn neis. Oh! Reit, dwi ar dros y bal! Aaaaaah! Iawn. Aaaaaah! OK. Mae'n rhaid I Michael ddechrau drwy reoli un adlu gan fod effaith dŵr oer yn effeithio'r gwad o gwmpas yr ysgyfynt. I'm in. Go! Bydd y monitor am ei ganol yn nodi cyfradd curiad y galon a thermometer arbennig yn mesur tymheredd craidd I gorff. Pan nad yw mewn dŵr oer, mae tymheredd I gorff yn 37.6 gradd Celsius a chyfradd I galon yn 81 curiad y funud. Well done. Dy'r cor temperature ddim yn gysynu o gwbl, ond dwi'n jyst yn oer. Mae o'n fath o llosg. Pan mae'r corff yn colli mwy o dymheredd nag ydy'n gallu greu yn naturiol, mae'n symud gres at y llefydd pwysig o amgylch y craidd fel y galon a'r ymennydd. Mae hyn yn golygu fod y traed, dwylo, clustiau, trwyn ac ati yn dioddef. Mae curiad calon yn cyflymu hefyd, ac mae curiad Michael wedi codi I 126 curiad y funud. Sorry. Oh, mae ôl gwaith yn mor bad. Dyma rhaid mi ddysgu'n un am Bled. Dwi'n mewn ag allan, mewn ag allan. Dwi'n newid yn ddechrau rhan, jyst yn cynnesu. Rhaid bod wedi gledu, achos mae sawer yma yn hollol oer. A mae yna'n boeth ydw fi. Mae'n hollol boeth. Mae wedi colli'n hen. Mae Jamie newydd ei mae y core temperature wedi mynd lawr ers dwi wedi gadael. Wel, ers dwi ddim allan o tank. Dwi'n mewn siawer, wel y gynnas, os ydych chi'n meddwl, sefo yn codi. Gyda Bled yn nesau, mae amser paratoi Michael yn Bryn. Nesa, nofio dŵr agored o Wynedd I Sir Fôn, ond mae'r tywydd yn fygythio. Dwi'n fod I ddeintio I nofio yr afon mennau o'r ochr yma i'r ochr arall. O fel ydych chi'n gweld, tydi ddim y tywydd I wneud heddiw yma. Mae'r tîm cynhyrchu yn siarad o'r Jamie wan fod I'r arbenigwr, a mae o wedi dweud, sa ddim chans amdani heddiw yma, felly rhaid ni wneud rhyw ddiwrnod arall yma I ofyn. Ydy hyn yn saff. Ydw I'n mynd I fod yn iawn. Be sy'n mynd I ddigwydd ydw fi? Y tywydd wedi gwella rhywfaint ar llanw ar ei orau. Mae'n amser I fentro ar daith o 800 metr. Ar ni beth dwi'n poeni am ydy, dyda os dwi'n panicio yn y dŵr neu beth mae'n dilychio fi ffwrdd o Bled unwaith eto, achos dwi'n barod yn Bled dwan. So dwi'n gallu nofio mewn dŵr oer, dwi'n nofio mewn llyn dwan yn iawn. Dwi yn meddwl fyrraim wisgo wetswt heddi yma. A jyst am y rheswm, mae'n ddipyn o drac, felly fedrai oeri reit sydyn. Tra bydd Michael yn nofio, bydd y criw yn ei ddilyn mewn cwch diogelwch gyda'r arbenigwr, rhag ofyn I rhywbeth fynd o'i le. Os dwi yn teimlo di blino, neu dechrau oeri dwi am tre newid yn stroc, dydy hwn ym ras, dyna rhaid mi gofio. Gyda chi'n lleiad o amser I fynd, mae pob eiliad o ymarfer mewn dŵr oer yn amrysiadwy. Mae Michael yn gobeithio bydd y gogls rhain yn hwb seicolegol hefyd. Y syniad yw bod y tint oren yn gwneud I bopeth edrych yn fwy heilog.
Cyn heddiw mae Dilwyn, mentor Michael, wedi bod o gymorth mawr iddo wrth baratoi, ond nawr mae mentor mewn dŵr agored ar ben ei hun, ac mae'n edrych fel dyn unig iawn. Mae gwahaniaethau amlwg rhwng nofio mewn dŵr llyn ac mewn dŵr môr. Mae halen yn fantais amlwg sy'n galluogi'r corff I arnofio yn well, ac mae'r llif yn sicrhau fod tymheredd y dŵr ychydig yn gynesach, ond gyda llif daw cyryntoedd cryfion. Ac hanner ffordd I Ynys Môn, mae'r cerint yn cael y gorau ar Michael. Tybed os ydy'r goggles wedi effeithio'n seicolegol. Dyna ddim o'i ol. Dyna ddim o'i ddim o'i na, dim. Sorry, dim. Cewch chi mewn. Dyna ddim o'i ol. Sorry, mwyllio. Dyna ddim o'i ol. Am reichend yn drwm. Am bod yn ei leu mae'r oer. Slovenia o'n ea. Falle sa'w westynia sa'w wedi bod yn marfer lot cynt na hyn. Dwi'n meddwl mae'n gofyn lot o ddefo mewn o'n deg dwnod ddeud y gwir. Dwi ddim yn teimlo bo fi wedi gadael neb I lawr hyn yma. Dwi'n mynd I gadael fi fy hyn I lawr hyn yma. Oedd o rhy bell I wneud. Dwi'n swn deud ers tua 8 diwrnod wan o'r lle bod wneud ydy nofio dod adra yn hwyr. Mae oriau ganol dydd yn hir rwan hefyd. So dwi'n mynd I lot o gysgu hen yma, dwi'n mynd I gysgu ar ffordd yna a pethau. Achos da ni'n teithio o Gaernarfon I Gatwig ffordd. Tro nesaf.